Юркарса администрация аслас коммунальнӧй юкӧнлы дась ньӧбны мыждӧмаяслысь продукция. Сыктывкарса веськӧдлысь ветліс 25-ӧд номера колонияӧ, сэні тӧдмаліс мыж вештан управлениелӧн вермӧмъяс йылысь. Вурсян цех, пилитчан да косьтанінъяс, выльторъяс пиысь фрезернӧй станок. Сы отсӧгӧн позьӧ вӧчны быдтор. А кӧртысь вӧчасян цехын воӧмаяслы петкӧдлісны плазменнӧй вундасьӧм. Здесь есть очень интересный каталог продукции, который заинтересовал наше предприятие. Это СИЗы, то есть специальная спецодежда, которая может использоваться для наших коммунальных служб, а также изделия из металлопроката. Был очень интересный разговор, обсудили проблемы, которые мешают нашему более плотному результативному взаимодействию. Сегодня мы начали новый этап. Я думаю, что у нас будет результативность нашей совместной работы. Талун мыждӧминъясын зільӧны матӧ 1200 морт. Кыдзи пасйӧны УФСИН-ын, эм на позянлун. А та могысь колӧны и заказъяс. Кутшӧм юкӧн дась босьтны ас вылас юркарса мэрия.